Hai, assalamualaikum. Kali ini Bunda Akila Kitchen akan berbagi resep tentang Indomie telur crispy. Bahan yang diperlukan 2 buah Indomie, 1 butir telur, dan tepung sajiku. Sekarang langsung kita masak yuk. Ikuti videonya terus ya. Untuk tahap pertama, kita panaskan air. Setelah airnya mendidih, kita masukkan minyak ya. Ini kita rebus dulu. Sekarang Indominya kita masukkan ke telurnya ya. Setelah itu diangkat, kita balurin ke tepungnya. Kemudian panaskan minyak, lalu masukkan minyak ya. Ini kalau dimakan krus-krus, crispy, enak pastinya. Buat cemilan ya di rumah. Lalu diangkat ya. Kemudian lanjut lagi kita goreng. Lakukan sampai habis ya. Nah, ini hasilnya Bunda, Indomie telur crispy. Silahkan dicoba ya. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe dan like. Bye bye.